วัสดีครับJingJoeทราเวลนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำกิจกรรมดีๆกันนะครับนั่นก็คือการไปปั่นจักรยานครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปปั่นจักรยานที่ไหนมาติดตามกันนะครับตอนแรกขอพับจักรยานเข้าไปในรถก่อนนะครับ เสร็จแล้วเฮ้ยแดงเรียบร้อยเราก็มาถึงที่เราจะมาปั่นจักรยานทำกิจกรรมสนุกๆกันแล้วนะครับโอเคครับแล้วเราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะมาทำกิจกรรมสนุกๆปั่นจักรยานกันเลยครับนั่นก็คือสะพานรักทะเลบางขุนเทียนนะครับโอเคเดี๋ยว let's go เราจะไปปั่นจากเราข้ามสะพานแล้วนะครับเราก็จะเจอกับจุดชมวิวก็คือฝ่ายทะเลตอนนี้เราก็ถึงกม.1นะครับที่เป็นป่าชายเลนบางขุนเทียนแล้วนะครับ next station ข้างหน้าก็คืออุโมงค์ต้นไม้ครับตามเราไปที่อุโมงค์ต้นไม้ต่อไปHead full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken. I got patience. One day at a time. That's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man. I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. เราก็ถึงจุดสะพานข้ามคลองแล้วนะครับตรงนี้เป็นคลองเล็กๆนะครับเป็นสะพานชายเลนสวยมากเรามาถึงกิโลที่2ป่าชายเลนแล้วนะครับก็ใกล้ถึงป่าชายเลนแล้วแล้วเราก็มาถึงการเรียนรู้ป่าชายเลนบางขุนเทียนแล้วนะครับระหว่างทางก็ผ่านป่าชายเลนครับซึ่งเป็นธรรมชาติสวยมากๆนะครับแล้วก็จะได้สัมผัสธรรมชาติป่าชายเลนนะครับแล้วก็ได้ออกกำลังกายสนุกดีครับอันนี้จะเป็นทางยาวตลอดเราจะมีประมาณ 2-3 กิโลนะครับToday's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost.
Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 อาชายเลนกันนะครับ Today's gonna be a good day. Wake up, หน้าก็จะเป็นทะเลนะครับเป็นป่าชายเลน Really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. เช็คอินจุดสุดท้ายแล้วนะครับนี่คือจุดเช็คอินที่ติดกับทะเลจุดชมวิวป่าชายเลนบางขุนเทียนนะครับ wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to break one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, นี่ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเป็นกดไลค์กดแชร์นะครับโจเลย wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's